Kan waktu saya masih kecil lu pernah nyolong mangga di sekolahan itu kan, masih ingat aja lu. Anak lu berbicara udah, anak lu. Syekh, anak lo ributin. Eh. Anak banyak di pinggang, bini banyak di jalanan. Begitu. Dia mau nyari bini saya. Ya itu bisa diukur. Ngerti berarti. Emang mesti Assalamualaikum. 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 Duduk, duduk. Ya, terima kasih. Ada yang perlu saya bantu? Ada, terima kasih. Saya nih udah keliling-keliling, mau nyari teman saya, namanya Mali. Katanya kerja di kampung Bengek, di kelurahan Bengek. Oh, yang tempo hari? Heeh. Udah jadi. Yang nama Pak Hasan kan? Namanya? Saya nyari teman. Saya ini orang sini, dulu di sini. Cuman udah 20 tahun ninggalin kampung. Saya nyari teman saya waktu masih kecil segini, namanya Mali. Cuman fotokopi KTP-nya hilang. Ada semua udah jadi. Nah ini udah lengkap semua tuh. Tuh. Tadi kan semuanya ada berapa? Ada 340 meter apa? Itu kan? Saya kagak nyari ginian, temen saya namanya Mali. Mali katanya kerja di kelurahan sini, Kelurahan Bengek. Ah. Ya sebenarnya begini, mengenai persoalan ahli warisnya semua udah setuju. Tapi dia kan begitu orang tuanya meninggal, ya. Orang tua Mali meninggal. Innalillahi. Jadi itu mau dibagi-bagi tanah, tanah nggak menyukupi, namanya dikit. Jadi mau dijual, jadi uangnya mau dibagi-bagiin. Jadi teman saya Mali itu bapaknya meninggal. Semua udah tanda tangan. Wah, ini roman-romannya kupingnya pensiun nih. Pak Lurah. Ya, Pak. Lurah. Mana? Ini Lurah. Lurah? Ya. Lurah belum datang. Oh, kalau gitu, baik, pandangnya temannya Mali nih. Saya tanya teman saya namanya Mali. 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 Bilang Mali. Li. Ya, Pak. Ah, ini Mali. Ini Mali. Mali. Ing. Ya. Oke, Li. Lu ketemu gua. Dandanan lu, Li. Aduh. Apa kayak lenong dinas? Gua kira lu udah jadi lurah. Ya, emang gua orang bodoh. Lu kapan kemari, Ming? Hah? Gua nyari ngubek-ngubek nyari lu. Katanya lu kerja di sini, Li. Oh, ya Tuhan. Dia nanyain lu. Ini namanya Mali. Hah? Namanya Mali. Mana? Ini namanya Mali. Ini Mali. Iya bener, bilangnya Mali. Ini Pak RT. Ini temen saya udah kayak saudara. Si Iming ini temen saya. Dulu tinggal di sini dulu. Mali. Udah dijual. Yang itu udah dijual. Lu nanya apa sih, Ming? Nanya kan gua bilang lu temen gua. Lu belum tahu. Ini RT gua. RT. Cuman budeng. Oh, dulu temen waktu di madrasah ya, Li, ya. Waktu itu kita nyelong mangga dulu. Lah, ya. Lu jangan bilang jangan. Iya yang dulu kan. Ah, dulu. Yang dulu udah dijual itu. Yang dulu. Bukan. kan waktu saya masih kecil lu pernah nyolong mangga di sekolahan itu kan masih ingat lu. Anak lu udah bicara udah, anak lu. Syekh, anak lo ributin. Anak banyak di pinggang, bini banyak di jalanan. Begitu. Dia mau nyari bini saya. Ya itu bisa diukur. Ngerti berarti. Emang mesti diukur. Lu bener-bener mamalin orang dah. Lebih nih orang diukur. Maksudnya dia kemarin ini di samping mau silaturahmi sama saya ada tujuan tertentu Pak RT. Maksudnya lu mau nyari bini? Saya mau cari bini. Kita lempengin aja nih. Mana lempenginnya bini? Bini. Bini? Nah. Mau bini? Hilang. Saya kemari mau cari bini. Namanya saya cari ngubuk-ngubuk ke kampung orang, kan lebih baik kawin di kampung sendiri gitu. Oh iya, nyariin bini. Iya. Orang bukan nyariin bini, bukan. Dia mau nyari bini. Emang bini lu kemana? Gua udah duda. Lu jangan suka bohong, nggak bagus. Le, ya, masa gua bohong. Duda, saya duda. Duda. Udah duda sekarang berarti dia. Kuda. Sampi. Kenapa kuda? Kuda. Gua kenalin nih, lu kan nggak berubah nih. Ya. Semua nggak berubah, cuma ini nih katanya. Nah. Ini udah modern nih, operasi aja mending nggak operasi. Ini kayak gua beberapa tahun ya. Coba tegesin, pasti dia kena. Peci lu buka, peci lu buka. Ya, ini isi, yang ya colok orang itu. Lu perasaan udah pernah tinggal di sini dulu nih. Lah kan gua udah cerita tadi. Nih. Iming nih. Mama. Aduh. Siap. Mana aja Samin? Ya. Belum merubah iming. Lah udah pelukan kayak gitu belum kenal. Iming. Ujung. Berapa tahun ya? Aduh. Anak lu berapa? Anak lu? Ah. Anak berapa? Ah, bini gua. Bini lu. Udah biji maksudnya, udah biji maksudnya. Anak-anaknya nyamuk lagi. Anak gua banyak. Ini. Anak lu berapa anak lu? Ya, kayaknya sih kepengen banget punya anak, tapi emang belum dikasih sama kuasa gitu. Belum dikasih ya. Gua nggak sangka lah. Kemari. Apa kayak minuman kayak makanan kayak, waduh, bener-bener lah. Agak sakit, gila. Udah masih makan tuh, baru makan belum? Belum. Tuh. Kalau makan denger nih. Aduh. Jadi tujuan pertama lo sengaja nyari gua mungkin mau silaturahmi, ada niat lo mencari perempuan. Nggak sangka. Lo ingat nggak waktu itu yang namanya si Ali? Ali ketemu gua di terminal. Ali. Lihat hitam. Si Ali. Ali. Yang belok. Yang belok. Dulu pernah ribut sama gua kepet dulu itu. Dia biar tahu denger mah kagak tahu aja. Jodoh barangkali belum mengizinkan ya. Lah masuk gua kawin sama Ali. Pokoknya, Ming, kalau kita masih dipanjangin, jadi nggak bisa mingkem terus. Itu si Ali ini yang ngasih tahu gua ketemu terminal, datang aja Ming ke kampung, ada janda cakep. Nah, lagi ketawain apa lo? Yang janda sono. Oh, janda denger dia. Denger emangnya. Emang kuping pilihan. Ngomong-ngomong, nih, ngomong-ngomong, Dumedan ini. Waduh, bener-bener gua rasa anu bener lah. Makanya gua kan lu ngomong tadi mau cari bini. Gue sebetulnya segen ngomong sama dia. Jadi maksudnya begini Pak RT. Ini teman kita ada keperluannya, pengen cari bini orang sini, begitu Mas Dudu kan? Ah, pas. Heeh. Nyari bini. Nyari bini. Emang lu bini lu kok? Kalau udah 3 kali kawin mati melulu. Mati mulu mati bininya. Waduh, mati mulu bini lu. Mati melulu. Waduh, kalau yang tahu mah kagak mau. Kenapa? Ya, jangan bilangin sama orangnya. Lu berarti makan jiwa. Lah kayak Dracula dia dong. Ming, kalau laki-laki mau mencari bini biarpun tua, gampang, Ming. Gampang ya? Mau dapat mencari perawan enggak ya enggak? Maksud gue begini, nih, lu pokoknya tau beres. Kalau perempuan kalau udah tua punya anak 2 3 biji kagak laku. Kendor. Rete, Rete. Lagi nyari yang bujangan, udah kagak bakal dapet. Ayo, ayo, ayo. Ini kita terus terang aja sama temen, ya nggak? Untung dia, untung kita. Solidar sama temen. Bagaimana kalau si Iming ini kita jodohin sama si Eti, emaknya si Mamat? Buset, belum dicerai, Li. Belum cerai. Lah si Eti. Sekarang mau nggak lo? Nih, ada nih. Di mana? Anak kenor, Eti. Ya, Namanya sama? Ya emang dia juga. Waduh. Nih rumah kita perlu rombak. Ini jadi. Rombak nih rumah. Terserah lu pokoknya. Gue sih ngikutin aja. Mending sekali lagi jangan bikin malu gua. Ini kok rumah, aduh, gua nggak betah tinggal di sini. Assalamualaikum, Mat. Waalaikumsalam. Apa kabar? Bah, masih kerja. Ini siapa?